Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Awe ta un produccion di Eagle Eye Media y Eric Alvarez Productions. Moro moro bon dia, un feliz bonita bon bini riba e djobièrnè aki dje sinku di yanüari binti binti un den bo programa Awe. Kon bo a lanta awe? Dushi? Yes, asina semper mi ke tende. P'e kontesta ta ku nos a lanta ku hopi energia i ku nos awe sol a sali kima masha dushi mes, dus ku nos ta tuma e energia ei pa nos por bai dor di e dia di awe i tambe pará na porta di un fin di siman. Kaminda trobe yamada ta pa nos ban keda rustig, kumpli ku e reglanan vigente ku tin pa asina nos por mantené, òf ya mantené no mas, pero pa nos ban trata di baha e kasonan di covid diesnuebe. Great ku bo t'ei, un bia mas great ku bo a skohe awe pa nos ban kompartí esun ora aki huntu. Pues mi ta kuminsá na yama un felis mehinta, mèrdia, tardi, nochi, felis mardugá na abo ku ta sigui nos for di Boneiru, Aruba, Kòrsou, Saba, Statia, Hulanda, Merka, kualke parti di mundu felismente tambe na tur mi hendenan via di e live di Facebook. Great ku boso ta atrobe i tur riba e diferente plataformanan sosial ku nos tin. E live di Facebook bo por sigui atraves di e pagina di Dutch Caribbean TV i tambe bo por sigui nos, tambe parti di behind the scenes masha leuk mes, atraves di nos pagina di Instagram ku ta Awe Bonaire. I si tin algu ku bo ke komparti ku nos, gustosamente nos ta risibi esaki. A traves di awebonair at gmail dot com. Niun hende no a bisa mi kon bo ta bisa at na papiamentu. Un hende sa ki den kon bo ta bisa at na papiamentu? Dus mi tampoko no a bai busk'é. Mi a tende bo sa puntra esei no. No, mi no a bai busk'é ayera. Pero mi ta tuma esei komo un tarea di e fin siman aki pa mi bai wak ta kon ta bisa at na papiamentu. Pero en todo kaso nos a komprondé otro si, tòg? Great, great. Danki pa tur e rekomenda e reakshonnan ku nos ta haña tambe. Di e programanan di e siman aki, awe nos ta sera atrobe ku un topiko sumamente interesante, manera semper for di ora nos a kuminsá na sèptèmber. Tur dia di nobo ku hopi amor i dedikashon nos ta skohe topikonan pa nos ban papia over di dje, tokante di dje. Promé ku nos ban toka nos topiko di dia, laga nos ban wak kon e sifranan ofisial di e kasonan di covid diesnuebe ta na Boneiru. Nos ta kòrda ayera nos tabata tin shen diesocho kaso aktivo, el a keda mesun kos, el a bai, el a subi i e resultado ta Elis? Taran! Nos tin tres kaso mas aktivo ku a bin aseka ku a pone total na shen di binti un kaso aktivo. Mester bisa ku te ayera, djaweps dieskuater di yanüari, a drenta un total di 75 resultado di tèst di covid diesnuebe, di kual diesun a sali positivo. Tin kuater persona hospitalisá na e momentunan aki i tin sinku persona ku a rekuperá den e último binti kuater oranan te ku ayera, dieskuater di yanüari. Awor aki tin 61 personanan mas ku a ku a sali for di kuarentena ku ta pone total di personanan den karentena na 398 persona. Nos tin un total di 3735 tèst ku a wòrdu hasí total en konekshon ku covid 19 for di mart 2020 te ku awor aki. Pues nos a haña un total di 11 kaso mas positivo aserka te ku ayera 14 di yanüari, pero ya komo ku tin par di persona tambe ku a rekuperá, E ta duna un total di tres kaso positivo ku ta bin aseka. Bo sa, bo tin ku bo tin ku wak semper e parti positivo den tur kos. Pero importante ta pa nos pan sigui kuida si nos tin kualke síntoma ku ta relashoná ku covid 19, semper e number di telefòn di Departamento di Salubridad Públiko ta aksesibel atraves di sero ocho shen Sero ocho shen. Bon kòrda bèl, hasi uso dje esaki si bo tin kualke pregunta, no solamente si bo tin síntoma, pero si bo tin un pregunta tambe relashoná ku covid 19 bo por tuma kontakto ku nan atraves di sero ocho shen, sero ocho shen. Tin ku bisa tambe ku no ta tur resultado di tèst ta konosí ainda. Pa te kedando riba e tópiko aki, nos ta keda, nos ta komprondé. òf nos ta mira ku e industria di aviashon ta bezig di un manera òf otro ta trata pa kuminsá mobilisá paso ya covid no ta bai. Nos tur a kere ku despues di un aña nos por kuminsá mira tòg un lus na final di e túnel, pero ora nos wak e situashon mundial e no ta mustra esei, nos ta mustra ku tin kaminda ku ta drentando nan di dos i asta nan di tres gòlf di covid 19. Pues awor aki hopi lugá ta eksigí pa bo bin ku un tèst negativo di covid 19, di PCR tèst negativo promé ku bo drenta serka nan i e tèst aki no tin mag di wòrdu tumá òf mester wòrdu tumá mas tardá 72 ora promé ku bo buelo. Esaki tambe ta tin konsekuensia pa buelo di WestJet ku ta tabata programá pa kuminsá bula Toronto, Boneiru, pues Canada, Boneiru 6 di febrüari ku su buelo inaugural ku a stòp. Pero tin un un empresario, un organisashon na Boneiru ku a disidí ku ey mi ta mira un gat in de mark aki. I en konekshon ku un laboratorio na Kòrsou el a disidí ku e ta bai brinda e servisio na turistanan ku ta bini Boneiru i mester regresá nan pais ku un tèst negativo di PCR. Manera nos tur sa, ta atraves di Departamento di Salubridat Públiko so nos por hasi tèst na Boneiru i nan ta determiná si bo tin ku hasi tèst, sí òf nò. Pero e instansia aki a disidí ku nò, nos ta hasié asesibel pa tur persona pasobra ki rato ora Boneiru habri bèk i tin e turistanan ku tin ku regresá ku nan tèst negativo no por warda Departamento di Salubridat Públiko, nan mester risibí nan tèst den 24 òf pa 36 ora. Esei ta loke e instansia aki ta sigurá kada persona ku ke hasi e tèst. No ta tin fecha ki dia eksakto nan ta bai kuminsá ehekutá e tèstnan aki di PCR, pero e ta e ta un stap den e direkshon korekto, si nos wak asina, pa por kisas si abo tambe ke djis wak si ey mi tin covid si òf no, bo por aserká e instansia aki anto laga nan hasi e tèst den 24, 36 ora bo tin e resultado. Pues covid ei pa keda i pa por lo pronto e no ta bai. I tin un kos mas ku sigur nunka ta bai for di nos bida i esei ta nos tópiko di awe meinta. Awe nos ta bai kòmbersá tokante sèks, seksualidat. Sí, nos ta bai toka e tópiko awe riba e djabièrnè aki i nos ta bai hasié ku un persona ku tin maestria terapéutika familiar pero tambe den seksualidat. Pues mas aki ratu mi ta bisa bo su nòmber, pero awor aki. Ku yama e programa atrobe Eric? Jamie, Jamie, e e Jimmy. Jimmy, Jimmy Late, Late Jimmy, Kimmel, pero e tin tòg? Ah, Jimmy Kimmel Show. Exactly. Den Jimmy Kimmel Show nan a tene un enkuesta i e pregunta na e personanan ku a partisipá tabata, Bo a tene sèks ku un persona ku bo konosé atraves di internet? Basia? Ha, ma bo a wari. Ban wak, ban wak kiko e reakshonnan. Online dating is fascinating to me. You know, you hear crazy stories about it. You hear about people meeting up in strange motels to do God knows what to each other. And then on the other end of the spectrum, your aunt meets her husband there, and his name is Ernie. You know, it's. Well, so we thought it would be fun to use online dating as the basis for tonight's pedestrian question. We went out onto Hollywood Boulevard and asked people, have you ever had sex with someone you met on the internet? Now, the way this will work, as it always does, is we will see someone introduce him or herself. And then as a group, we'll try to determine whether they've done the deed with the help of the World Wide Web, all right? Let's begin. Alicia Lasso, Seattle, Washington. Have you ever had sex with someone you met on the internet? What do you say? Has Alicia ever had sex? Someone's met on the- Let's find out. No, Because because that's creepy and scary and disease fested. A disease fested? Is that it? No, I don't. We'll let her slide on that. Next up. My name's Jim Lewis. I'm from Medina, Ohio. Have you ever had sex with someone you met on the internet? Has Jim ever had sex? So it's, you can't always judge a book by its cover. Yes. Wait, you sure you don't want to take a second to think about that? All right, who else do we have? My name is Matthew, and I'm from Silver Lake. Have you ever had sex with someone you met on the internet? Yes. You're saying yes to everyone. All right, let's find out. I have not. I would never. Oh my God, I can. I would not be able to do that. I can barely have sex with my boyfriend now. And I've known him for months. Like, I would not be able to just be like, uh, just not for me, no. His boyfriend's a lucky man, I guess. And our next pedestrian is. I'm Sean Way. I'm from Jupiter, Florida. Have you ever had sex with someone you met on the internet? Oh. Well, we're split pretty evenly here. Let's find out. Yes, I have. A few times, actually. How was it? It was great. It was everything I thought it was going to be. They held me down and put nickels in my ears. He looked like Tim Duncan, didn't he? All right, next up. I'm Adriana Nelson. I'm from Miami, Florida. Have you ever had sex with someone you met on the internet? Let's not fight about it, guys. We, all right, well, let's find out. Actually, yes, my husband. Now, what kind of a sick person has sex with her husband? It's... By the way, she looked like Julia Roberts, right? We had Tim Duncan and I think they shot Pretty Woman out there, so I don't know, maybe she's a hooker. Who knows? Who is next on our pedestrian list? Herbert, from Chicago originally, but I'm now based in San Francisco. Have you ever had sex with someone you met on the internet? Has Herbert, never met a Herbert before, had sex with somebody? No? Okay, well, let's find out. No. No. No, I haven't. Sex with someone I met on the internet. No. But I did buy this giant hat on the internet. Is that. No, I believe we have one more. My name is Marcy, and I'm from Cleveland, Ohio. Have you ever had sex with someone you met on the internet? Oh, now most of the audience is saying no. There are a smattering of yeses, but let's find out what Marcy has. Maybe. Yeah, but of course I knew the person a long time before anything like that happened, you know. How long did it last? Well, with lesbians, you go for like 8 hours or whatever. It's like if someone falls asleep or they have to leave, it's over. So I'd say probably 7, 8 hours. I actually meant the relationship. How long did that last? Yeah, 8 hours. Same. 8 hours. That's a work day. 8 hours. Bo kier un enkuesta ku nos pasa riba e islanan aki? Ai, Dios mio, ku esei no, laga nos laga 14 di febrüari pasa por ta. Pero, sigur, mi invitado ta pa faya. Sigur ta importante pa wak, no? Internet ta tur kos mas aksesibel. Un kos ta remarkabel, tur e dos mucha hòmbernan koló skur a bisa, no, ami nunka. I tampoko no tin mucha muhé koló skur pa mi puntra. Pa mi mira. Osea, mas ku ta uno, pa mi wak ta kon e reakshon lo ta. Kiko bo ta kere? Bo ta kere nos ta konosé otro riba internet, anto tene intercourse? Òf nos ta mas reservá. Òf nos ta mas open minded ku nos mes ta kere ku nos ta. Ah, babá, ta p'esei enkuesta mester bin. Eric, nos tin enkuesta aki. Nos a subi kaya, anto nos ta puntra pa hende na Kòrsou, Aruba, Boneiru. Ei, bo tin relashon ku un persona ku bo konosé atraves di internet? I ta bai bisa bo, no! Bon, nos tin nos rekomendashon di awe tambe, ku ta trata di tópiko aki, ei, pa bai vakantie, anto despues nan ta bisa bo, kuenta ta, b'a topa un artista, anto e artista ke pa abo, pa abo ku bo amiga, tin seks kuné. Un trio. Ta asina tin amigo ei? Ah. Bon, Victoria, Vicky Cristina Barcelona. Esei ta nos rekomendashon di awe. ¿Por qué tanto perderse, tanto buscarse sin encontrarse? To your summer in Barcelona. Barcelona, estás We commissioned this artist to do this series of pictures. Yeah, Is that the artist over there? He had this hot divorce and she tried to kill him. What? I am Juan Antonio, and you are? Christina, and this is my friend Vicky. I'd like to invite you both to spend the weekend. We'll eat well, we'll drink good wine, we'll make love. Who exactly is going to make love? Hopefully, the three of us. This guy, he doesn't beat around the bush. Look, señor, maybe in a different life. I think that you're still hurting from the failure of your marriage to Mary Elena. And to be perfectly frank, Juan Antonio, I'm engaged to be married. And you? I'll go to your room, but you have to seduce me. Why are you so nervous? There'd be nothing to worry about. I was in love with the most incredible woman, and she put a knife into me. My God, that's terrible. Well, maybe you did something to deserve it. Christina, this is Maria Elena. Things didn't work out for her, and she has to stay here. I don't like her for you. I don't trust her. You went through my luggage? Who knew what I would find there? After all, I had thoughts of killing you. What? Maybe she needs psychiatric help. ¿Cómo lo sabía? ¿Cómo lo sabía? You're still in love with her. We are meant for each other and not meant for each other. It's a contradiction. You are the missing ingredient. I get this warm feeling when I hear you both locked in passion every night. And I'm happy. Maria used to say that only unfulfilled love can be romantic. It's a great story. Mi ta bisa, wak, wak e kon ei bon, wak e kos nei bon. Pero Vicky Cristina Barcelona, ta nos rekomendashon di awe, es a good story. Dus mi ta bai busk'e pa mi wak e den e weekend aki. Sigur? Si, sigur. So mi ke wak ta ken, ta ken el a bai tira. Su amiga, e pintor, otro hende, dus mi tin bai find esei out. Nos tin tambe nos recome nos pronostico di tempu pa awe balido pa Boneiru for di djabièrnè dia sinku di yanüari te ku djasabra dieseis di yanüari binti 21 danki na KNMI DC. Kon nos pronostico di tempu ta bai ta? Awe i mañan ta okashonalmente nublá i tin chèns pa un awaseru. E temperatura máksimo lo ta aproksimadamente 30 grado Celsius i e temperatura mínimo mas o ménos 25 grado Celsius. E bientu ta supla ous i ta moderá te basta fuerte. Bon, awe mi no tin altura di ola, pero nos ta asumí ku ta keda den un meter i mei pa dos meter, manera ta kustumber i esaki ta bálido pa laman grandi. Bon, nos tin e nublá, un tiki chèns asina pa un awaseru, dus den e wikènt aki, fin di siman, ora bo ta bai hasi bo keaser esta na kas, wak e nubianan bon. Nos ta bai pa un pausa, ora nos ta bek nos ta bai kombersá ku nos invitado Miguel Martes ku nos tópiko Sèks. Bek un djis. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Pa curso di Public Speaking, Public Relation, Presentation Techniques, Interview Techniques, un bon team building por promociona na nivel, Eagle Eye Media, communication at its best. Brandaris Café ta ofresé un variedat di desayuno i lunch. Bo por haña pan drechá, sòpi, snacks i e famoso panini. Pa e mihó servisio i kalidat, pasa na Brandaris Café di djaluna pa djasabra di mitar di shete meinta pa dos or djatardi. Inmortalisá bo momentu, bo kasamentu, bo momentu importante ku bo yu, un potrèt kulinario òf bo video pa promoshoná bo empresa. Pa tur esaki, no tin mihó ku Eric Alvarez Production. Pa tur tipo di kabei, Peruvian 100% Human Hair òf kabei pa peña braids, twist, produkto pa kabei i mas, na Fancy and Beauty Affairs Bonaire bo mester ta. Tambe pa sapatu, tas i asesorio hopi bunita. Pasa serka nos i lo bo keda enkantá! Fancy and Beauty Affairs Bonaire ta situá N'e kompleho antes Morfoles. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bueno, nos ta bek den bo programa di awe, djabièrnè dje sinku di yanüari binti binti. Nos ta bai kombersá ku nos invitado Miguel Martes riba e tópiko di sèks, seksualidat. Bo sa, mi mes ta mane, mi mes usa sèks, seksualidat. Tin un diferensha entre nan dos. Laga nos kuminsá yam'é bon biní i nos ta bai amplia riba esaki. Miguel, un felis mainta i bon biní den awe. Un felis mainta. Danki pa nos invitashon. Nos ta kontenta huntu kinan i un felis aña pa tur esnan ku ta skucha nos i mira nos. Great. Miguel, e topico di sex, sexualidad, no, na mi bay un tiki mas prome. Miguel, mi conoce bo como un pastor. Awor un pastor papiando over sex, sexualidad ta mane uh. Of no? E suppose ta un cos masha normal. Ok. Pasobra e mester ta cu fo'i den cas caba ta un cos di normalidad cu nos ta papia tocante di sex cu nos yunan fo'i chikito den nan edad pa nan por crece y pasobra esey ta e fuente con Nos tur a yega na mundu i tambe ta e fuente den kua Dios a pone pa nos kada un ta disfrutá di dje. Sèks ta super bon, tremendo, tan tempu hasi es konforme e plan pa kua sèks a bini na mundu. Ok, pero Erwin, na ki momentu Miguel a disidí ku ey, mi ta bai profundisá mi mes un tiki mas den sèks? Bo sa na momentu ku mi a kasa, mi a tuma nota ku mi ta falta hopi informashon, kere ku mi ta sa. I te as mi tin ku bisa bo ainda mi ta studiando pa sa mas, pa amplia mas i mi a mira ku den e parti di pastorado komo konsehero huntu ku mi kasá mayoria problema ta dos kos, sèn ku i sèks. Eksakto. I hopi ta tin hopi tabú, demasiado tabú. I lei mi sa, entonces su mas interesante no ta sèn, ta e sèks. So hende lo ta despues pa di ta Pober mes, pero disfruta di nan sexualidad. So tin un hende hopi rico cu ke cumpra sex sin por logra haña e disfrute sexual. Men, despues di tur cos, sex, nos ta nace fo'i sex, nos ta biba di sex y nos ta muri deseando di tin un bida sexual fructuroso. Ok, e ta hiba mi na e punto, Con e origen di sex ta, of cua ta e origen di sex? Sí, origen ta Dios na comienzo a traha homber y muher, y Bijbel ta bisa nos e homber e no haña uno apropia p'e. E homber mester a duna nomber. Dei keri creacion e mira un cu ta. E mester a duna nomber na giraf, na na e paranan. El a tuma nota cu e homber tin un macho, tin un hembra. Pero e ta esun soy. Pero despues Dios a traha uno fo'i su mes repchi, Dios a traha e un muher p'e. El a bisa esaki ta e hueso di mi hueso i karni di mi karni. I Dios a uni nan den matrimonio. El a uni nan i el a bisa e dosnan aki a bira un solo karni. I te asta wak kon Dios ta bisa den su palabra, si un persona, e ta bisa den, laga mi wak e palabra aki den Deuteronomio, ora ku un hòmber ta resien kasá, E no mester sali bai guera ni wòrdu enkargá ku ningun obligashon. E mester ta liber na kas pa un aña i duna felisidat na e esposa ku el a tuma. Pues sèks ta algu hopi interesante i importante pa Dios. Eigenlijk un aña. Nos tin ku papia ku gobièrnu pa papia ku gobièrnu, papia ku doño di trabou pa nos yega na e akuerdonan aki ku e mester dura no un aña, e mester dura Tur e añanan di bosan bida huntu, bai disfrutando i siñando. Laga mi bisa bo, un di tabunan, nos a kuminsá ku kita un di tabunan, ku sèks ta bon, sèks ta tremendo i sèks ta di Dios. Ok? Sèks ta nesesario. Si bo ta den pareha i no tin seksualidat, no tin funshonamentu komo pareha. Ta dos amigu òf ta dos ruman ta huntu ei, e sèks ta esensial pa e deleite den bo relashon di pareha. Otro punto ta, no ta asina, manera nan ta bisa tabú, ku sèks ta solamente pa yega na yu. No, no, man serio si. No, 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 e ta mas ke esei. Pa basta tempu asina nan a kere, òf asina nan tabata aktua komo si fuera, pero no ta asei. E Beibel ta bisa nos aki nan te hasa, anto pa hòmbernan, por fabor, skucha bon ke e Beibel ta bisa, Abo mester duna felisidat na bo esposa. I hopi bia kita e pensamentu di e hòmber ku e muhé mester duna felisidat na ami. Pero eigentlik e hòmber tin e enkargo di hasi e muhé felis. Bo a konkist'é tòg? Ora bo a busk'é, bo a konkist'é. Awor ora bo a kaba di konkist'é no, bo trabou no a kaba. Tanten ke shon ta na bida bo tarea ta pa hasiel kontentu, felis i satisfecho. Pasobra si tin un kos ku a pone mi, bo a puntra mi dikon mi a bai studia tantu esei tokante sèks, lamentablemente den nos mundu aktual te ainda hende muhé ta esun ku ménos ta disfrutá di nan seksualidat. Tin un estudio hasi di hende muhénan ku ta yega ora nan alkansá nan orgasmo. Anto mi ta papia di esun promé. Pasobra den seksualidat tambe tin posibilidat un hòmber ku ta atendé komo un bon amante, e muhé por haña múltiple orgasmo den un solo relashon seksual. Pero tin nan no ta ni yega e promé. E promé, sí. Te pa eksperensiá un di dos. Te pa eksperensiá e múltiple orgasmo. Anto den esei, den final, ojalá nos por logra yega einan e siklo di relashon seksual, e akto seksual mes. Ok. Awor, un dje tabuna ku nos por kita fe mesa tambe òf ku nos tin ku atendé, no den e programa aki sigur, pero ta e parti di porno. Kisas dor ku porno a bini den nos bida, anto ora nos ta konsiderá esei sèks. Sí. Porno ta daña bo seksualidat, pasobra e ta na bo un fantasia no real. E ta na bo sierto kosnan ku a lo largo bo ta bin kuminsá imaginá un persona ku no ta eksistí. Bo ke e mucha muhé ku e nanishi, bo ke un mucha muhé ku nanishi di Dan, bo ke, mi tin problema, mi ke bai menshoná nòmber oki. Anto e mes tin e pechunan di e tal mucha muhé ei, e mes tin e atras di fulano i tal. Anto e barika bon pla di tal hende. Kabei di wawamba. Anto eigenlijk e muchu muhé ku bo pensa lo djei, su mama no a nase ainda i su tata a muri kaba. Ya bo sa. E no ta eksistí. Sea kontentu ku esun ku Dios a duna bo i a alegrá bo mes kuné. I na final esun ku bo tambe a skohe, no? Ta bo skohe. A lo largo ta bo skohe. Dia bo mir'é, bo a kai p'e i bo a buska sali en búskeda pa konkist'é. Nice. Nos tin mas tabú, Miguel? No, tabúnan tin bastante. Laga nos wak tin un tambe ku ta bisa, den famia nos no ta papia ku normalidat di sèks. Eksakto. Ami a promé mi a kasa, masha poko mi a tende mi mayornan papia di sèks. Te hasta cu ora yega e punto di sex, hey, hallo, muchanan, Respetá. respetá, muchanan no bin aki banda nan. Sí. Nos no na papia mashá. Sí. Y mester papia cu normalidad di sex. Mester menciona e organonan sexual como normal. Esey yama pecho, esaki yama vagina, esaki ta pene, esaki ta tal. Esaki, mester papia kos duidelijk. Yes. I dor di no ta papia duidelijk, dor ku ta usa nòmbernan ku bo no sa mes ta kiko nan ke men, bo ta bisa, di ki nan ta referí? Anto ki ta pasa riba kaya, e mucha ta tende otro un kos bulgar pa ku sierto áreanan di e muhé, pa ku sierto áreanan di e hòmber. Anto esei ta pone ku nan no ta komprendé duidelijk. Nos a tin konferensianan i a tuma nota di dje ku hendenan ku tin basta aña kasá i no sa ni ni sikiera funshon di kada un di e órganonan seksual i te asta kiko ta sosodé den bo bo henter bo ser, bo parti biológiko na momento ku bo haña deseo, ora bo wòrdu eksitá i ora ku bo ta den disfrute kon henter bo kurpa ta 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 kambia. I despues ora ku bo haña orgasmo ki ta bin sosodé despues? I kiko ta mihó pa hasi òf laga di hasi pa bo por disfrutá di bo bida seksual? Awor kon kon largu un akto seksual mester dura? Dos minüt, mei ora, diesinku sekònde? Tin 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 un tempu òf e ta segun nos ta disfrutá i no a yega un orgasmo ainda nos ta sigui? Ojalá e ta tuma Basta tempu. E kos dushi ei mester tuma mas tempu, tòg? Si bo gusta ice cream, bo ke keda kada un pida e ultimo parti bo ke disfrutá di dje. Enton lamentablemente ta bai muchu lié na penetrashon. Enton esei ta loke hopi hende ta mira komo sèks, e penetrashon. Pero eigenlijk e penetrashon ta mas den final di henter e deleite, di henter e e placer seksual huntu di dos ser ku ta stima otro i ta disfrutando di un i otro físikamente, emoshonalmente. Pues kuantu tempu ta tuma? Si nos papia di sèks, un hòmber ta tuma e tres minüt, un hende muhé por yega dieskuater, diesinku minüt. Pero eigenlijk, ya bo ta mira un problema kaba. E hòmber ta bai mas sali, e hende muhé ta tuma un tiki mas. Sí, e hòmber ta pas kuater bia. E hòmber komo un bon amante mester ta pashent, un pashent pasiente. E hòmber mester ta masha ku hopi pasenshi por rèk su tempu Pa e hende muhé ku e huntu nan por disfrutá en bèrdat di nan seksualidat. Si no, e ta bira e hòmber a yega, e hende muhé a keda, e hende muhé a keda, Anto, ame bo? Kiko a pasa aki? Mañan mesun ku otro oe? Abo a disfrutá? Atami aki. Kiko, anto ta ki ora ta mi ta bini na beurt? Anto ta esei ta e problema, gran problema di machismo. E macho ta kere ku ta yega rakatakatam, bam, ame kla. Sí. Awor, seksual, seksualidat, sèks ta kuminsá promé ku nos drenta kamber riba kama? Seksual, ora nos mira e siklonan di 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 Loke nan ta yama e siklo di respuesta seksual òf loke ta kemen un resultado satisfaktorio seksual, e ta kuminsa ku deseo, un preparashon. E preparashon por kuminsa fe mainta ora bo lanta for bo kama. Ento e preparashon ta prinsipalmente bon trato. Pero e tin e ta mas esaki ta tin mas importancia pa hende muhe ku e tin pa hende homber? E e ta pa tur dos, e ta pa tur dos. Por ehemplo, un un hende un homber So nan mi bisa otro ta bon, nan ta bisa homber ta kacho, nan ta subi ba ken ku ta. Si, si, nan ta esei ta bèrdat loke nan ta bisa, pero e no ta korekto loke nan ta bisa. Dikon e homber ku ta hasi esei i no tin disfruta realmente? E no konosé realmente kiko tabata e plan original di un disfrute seksual. Pasobra esei tabata solamente la satisfasé su parti biológiko, su parti físiko, pero e parti emoshonal, e parti di ta konektá ku un hende muhé ku e ta stim'é i ku e ta stima, no ta ta ei presente. Ta gewoon esei ta meskos ku sèks pagá òf esei ta un sèks, nos a yama esei, esei ta seksualidat pober. Anto den bida seksual ami ke ami ta deseá ku kada hende, i esei ta Dios su plan, kada hende tin un seksualidat enrekesé. Laga mi bisa bo, nan ta kere otro tabú, seksualidat ta pa hóbennan. Laga mi bisa, mi tin 59 aña. Aktivo? No, mi tin 55 aña di bida. No, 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 mi ke men pero seksualmente aktivo? Kon por laga? Pa ke te cuento? Anto laga mi bisa bo, en kada aña tin otro descubrimiento y otro deleite cu ta mucho mehor cu tempo nos ta yong. So oki nos conoce otro mehor. Nos tin 33 aña casa, en nos ta disfruta di nos bida sexual aun mas di loke tabata antes. Lo bo puntra mi tambe, cuanto bia pa Siman bo tin hasié. Kuantu bia pa dia bo tin hasié? Ora bo ta yòn, bo ta hasié mas bia pa siman. Ora bo ta mas grandi, bo ta hasié ménos, pero mas intenso, ku mas tempu i bo ku mas disfrute. Si bo ta sigui e reglanan di e siklo di respuesta seksual. Pasobra tambe si bo a kustumá fe yòn ta subi ba. Ora bo bira bieu tambe ta mes ko bo a sigui. Ta p'esei mi bisa e dushi di e bida seksual ta diskubrí kosnan nobo, entrená bo mes, konosé otro pa boso tin disfrute. Beibel ta bisa nos no, disfrutá di e mucha muher di bo tempu di bo hobentut. Awor kiko e men tempu di bo hobentut? Esun ku bo ta tin fe tempu bo hobentut, bo tin te awoki i moson ta bai ta Disfrutando constantemente y te te hasta ta bay ta yega na multimo orgasmo. E hende muher, e homber si por tin e e sinti su mes, laga mi sabe como e ta, orguyoso cu e por a haci cu su casá a a haña multiple orgasmo. Pan cuminsa si prome na e el a yega orgasmo caba. Anto esey ta e homber amante, e mester tin pasenshi. Pa e kontené su mes, pa e por logra ku su kasá ta yega orgasmo promé kuné. Ku e e señora yega orgasmo promé kuné, e ta yega despues i despues tin e tempu di resolushon. Nan ta yega den un deskanso atrobe i bo ta kue forsa bolbe bai un di dos tanda. Anto esei ta, esei ta, esei ta e disfrute. Sí, ku den mesun nochi bo por bai dos tanda. Pero e por sosodé ora ku boso ta tuma tempu, rust, ey, haló, e koki no tin purá. E nan ta bisa na spañó, e hòmber mester siña di ta di mano lento. Anto bo mester usa tur parti di bo kurpa pa bo ta disfrutando. Bo mester usa bo dedenan, bo man, bo boka, bo lenga. Tur kos pa bo por disfrutá di e bankete seksual. Nos un kome sali e indjannan ku man anto. Sí, sí. No, ku dede, ku dede. Ah, ku dede. Suavecito asina aki. Pero e ta yega na e punto ku nos tin ku ban kambia nos mentalidat pa pa ku sèks. Seksualidat ta mental. Bo mester cambia bo bo anto kita e machismo. Otro un tabú ta cu e hende muhe no tin no suppose di ta disfrutando. E un hende muhe cu tin deseo halto sexual nan ta bis'é hey bo ta bini muhe mala bida. No, ta bon bida cu e ta. Tur homber ta desea di tin un muher cu ta desea di tin sex. Pero tabú ta bisa bo ey ta kiti muhe esaki ta cada bes e ta si ta asina cu mi ta con e ta cu otro. No, no ansha bo bida si abo ta sigur di ken bo ta. Pero si bo ta trata e bon, te nai ta keda toch? Te nai mester ta. Esei ta e plan ku tantu e hòmber i e muher ta ta disponibel i ta disfrutá i ke t'ei. Awor si e hòmber ta solamente subi baha, bo sa ki ta pasa? E hòmber eigenlik ta bezig ta violando su kasá. Paso ora ku no tin deseo presente serka e señora, so su iba aki men e señora ta gewoon un obheto basiele. No tin deseo presente serka dje, bo a violá. Bo no a trat'é dignamente, bo no respetá su bida seksual, bo no respetá e komo persona. Bo no dun'el e disfrute ku e tambe meresé. Ok, balorá su deseonan. Nos tin bai pa un pausa, Miguel. E kòmbersashon a ser interesante. Ora mi bin, mi ke pa nos kòmbersá un ratu riba e diferensha entre sèks i seksualidat. Tin un diferensha entre esei? Sí, tin. Bon, para mi nos bai pa un pausa, mi hendenan. Ora nos ta bèk, nos ta kòmbersá awe mainta ku Miguel Martes i nos tópiko ta sèks. Bèk un djis. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Tap tap, paga fast fast, bo ta tap tap, mi ta tap tap, tap tap, paga fast fast. Keda klara. MC, MC, ta keda bin e kosnan great. Paga ku Bankomatiko, haña plan malis tambe un bey. Ey, na mi dos tres kos mas bai bai kuné. Un manera nobo, rapido i sigurá, ta di MCB ta. E futuro mes, paga sin kontakto mes. Tap tap, paga fast fast, bo ta tap tap, mi ta tap tap, tap tap, paga. fast. Keda kla rápido. Sintonisá Dutch Caribbean TV tur djadumingu meinta dies or pa Santu Sakrifisio di Misa ku Pastor Morrison for di Misa di Suffisant. Habri bo siman ku bendishon di Dios aki na Dutch Caribbean TV. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bueno, sí, nos ta conversa awe cu nos invitado Miguel Martes cu nos topico ta sexy. E topico ta asina amplio cu nos ta bisa, ey, nos tin cu ban haci mas programa tocante esaki paso nos ke pa nos cada un tin un bida sexual rico. Enton mi ta comenta cu Miguel den nos break cu eigenlijk ora bo tin un bida sexual rico dushi bo ta sinti bo miyonario. Maske por ta bo no tin seis sero riba bo riba bo cuenta di banco pero toch bo ta sinti bo un persona miyonario. Nos a laga e pregunta den aire, kico ta diferencia entre sex y sexualidad? Si, wak, sex ta e acto mes di e sexualidad. E acto ta e momento di e penetracion, bo ta tin sex. Pero e sexualidad ta un conhunto di comportacion, di relacion, di practica, di atrae otro, di disfruta fisicamente, emocionalmente cu bo pareha. E ta un combinacion di tanto e parti fisico, romance, e parti psicologico, e parti di e apetito sexual, con bo ta crea e apetito sexual durante dia, bo manera di balora bo casa, e manera di trato cu bo casa, e manera di di tira piropo, e bo sa tene e ambiente dushi, agradabel pa ora bo yega na e momento mas lat, si ta den cushina, si ta den camber, den sala. Tene kuenta si ku ta mester ta mostrando so, muchu nan drumi kaba òf nan tei mas. Nan tei mas. Pero bo tin wòri ku tempu. I bo ta tuma tempu. E mi no mester un kos purá. Awor de bes en kuando un kos purá por sali. Un kweki por bai. Si, un kweki por bai, pero e no mester bira un kustumber. E kweki nei ta un eksepshon den regla. Si, juist. Anto esei ta e diferensia. Entre sèks i seksualidat. Anto loke nos nos ta bin ta papia ta kiko ta seksualidat saludabel. Pasobra esei tambe tin tin hende ku nan por ta bon den ta kariñoso ku otro, bon ku otro, bon trato, pero ora yena e akto di sèks mes nan ta fututu. E hopi bia tin di aber ku nan pasado. Ku kos no bai muchu bon òf nan no wòrdu prepará lo sufisiente na komienso, ta tin desepshon físikamente pa motibu ku bo no ta konosé bo mes kurpa bon, bo a sinti muchu dolor, e trato por ta di kon bo a wòrdu atendé ku bo. Sí, e eksperensianan ku bo tin no ta yuda. No a yuda. I bo no a siña di kita fe trauma ei. Juist. Anto den terapeuta seksual bo por wòrdu yudá Pa kita for di e trauma ei, pasobra sèks prinsipalmente no ta físiko so, ta mental. Ki mi ta pensa en kuanto di seksualidat ta pone kon mi ta bai funshoná den mi den mi seksualidat i kon mi ta atendé ku mi pareha pa ku su bida seksual. Ok. Awor kiko ta e akto seksual? Ok. Nos por wak e tin un siklo di resultado di ku a wòrdu studiá. Sikólogonan ku seksualidat, seksólogonan a hasi estudio. Anto ta estudio na fe diesnuebe seis seis. Kos hopi bieu kaba. Ya, no, mi konosé hende ku a nase diesnuebe seis seis, Miguel. E no ta bieu ainda. No, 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 no. E no ta bieu ainda. No, no, wak. Ta estudionan di un par di tempu. Sí, bo tin ku keda rekordá ku bo tata ta yòn. Ok, ami a nase seis uno. Despues di sinku aña ku mi a nase, nan a bin ku e estudio. Mi ta kere nase e estudio aki spesialmente pa mi. Mi ta tin mester dje. Ok, e promé punto den e siklo aki ta e deseo. E yabi di seksualidat pa e hende muhé ta diferente for e yabi di seksualidat pa e hòmber. E hende muhé ta, bo mester eksalt'é, balor'é, anto e mester sinti deseá, ku e hòmber ta deseá mi. Anto e romantismo ta importante pa e hende muhé, anto e hende muhé ta traha ku toke. Anto ta bon i bon pa hòmbernan sa ku toke no solamente ta hasi e parti di bo man aki, pero tambe e otro banda di e man. Depende kon kon ròf esaki ta. Atendé bo man, ey, no ta nada malo pa bo e manicure, hòmbernan. Hasi e kos bira suave, un kuido personal, laga e hole bon. Baña bo kurpa, hòmbernan, promé ku bo bai tin tempu ku bo kasá. So nan ta, nan ta, e hende muhé tambe ta hole. Bo ta hole malo, bo daña tur kos. Deseo bai ver weg. Bo ta bisa di mia bo ta pasa banda di un persona ku tin un perfume, anto bo ta manera, oh! E ta lanta, e ta kuminsá lanta un asuntu ei. E hòmber ta konkistador, pero e hòmber ke sinti su mes sigur i respetá dor di e hende muhé. Anto e hòmber ta lanta, su deseo ta lanta dor di wowo. Dor di wak, dor di wak. Dus hende muhénan tambe ku ora kara nèchi, drecha bo kurpa, no? Si, si, si. Awor imaginá bo bo hòmber ta yega kas, ainda bo tin e paña tur na zeta ei ta hole piská. E ta agradabel. Pero so wak, hopi bia na trabou si e ta mira otro hende muhénan bon bistí. Nan nan ta hole bon. Sí, pero e ta lubida ku ta na trabou nan ta. Anto ora e hende muhé bai traha si, e ta pone un dress, e homber bisa, ah, pa bai traha si, e dress ta na su lugá. Pero ora bo ta kume aki den, un tin tempu pa tene kuenta esei. Esnan ta e mentalidatnan ku mi ta bisa. Bo sabi mi ta pensa, pero ta na kas mi ta. Na kas bo ta, ta wor ta importante. Ta wor ta importante, eksakto. Esei ta parti di deseo. Anto una bes tin e deseo, tin e parti di eksitashon. E parti di eksitashon, ora ku deseonan lanta, ta tempu pa karisia i sunchi, pero sin ainda akudí muchu lihe na e órganonan seksual. Sin yega na pechu, na. Un poko romanse. No, romanse, kombersá ku otro, un elogio, un palabra di aprobashon. Trae trae momento. Karisiá, kanta orea, bai rùst, trankilo. Tuma tempu. Pa bo por yega na e parti di eksitashon. Anto esaki ta den bo kurpo físiko e ta kuminsá liberá loke nan ta yama feromonas. Feromonas ta e lokual ta pone ku bo ta kuminsá na eksitá. E selebro ta produsí i ta kuminsá liberá e feromonanan. Anto bo kurpa bo ta kuminsá sinti ku bo ritmo di kurason Normal bo cambio di bo curpa ta ritmo di bo curason ta bira mas duro, sanger, presion di sanger tambe ta subi, anto partinan di e organo sexual ta cuminsa hincha, tanto di e homber como di e hende muhe. Pero ainda no mester bay mucho pura na mishi y sunchi e areanan sexual ainda. Wara un rato. Anto segun esey ta bay, boso tur dos lo sa a pasa dies, diescinco minuut. Bo sa ta disfrutando di e tempu por bai na e parti di loke nos ta yama di eksitashon, bo ta pasa na meseta. Anto einan si ta ta normal ku bo ta bai of na ègt karisiá e partinan di órganonan seksualnan i bo ta pa kuminsá na sunchi. Einan ta e área ku. Pero unda bo tin ku kuminsá sunchi? Bo ta kuminsá na pechu, kaba bo bo bai mas abou. Bon, den eksitashon, den eksitashon bo a kuminsá na garganta òf bo a kuminsá na barika. Si di barika bo ke bin ariba òf bo ke bai abou, ta bo eskoho. I hopi bia boso mester konosé otro, anto e muhé mester por siña mentalmente ku bo tin mag di dirigí bo kasá. Ku esun man bisele mi kere awoki aki. So ta einan abo ta sintiendo abo no laga e homber ta e mester bay tover na unda abo ta desea awoki. E mester un kos ku mosan dos ta siña di otro i bo ta i dirigie e man ki mi ke bo pone tal anda esun ki bay kune aya. I asina ta yega ku tempu boso dos konosé otro i bo sa kiko e ke i unda e kere. Anto esei ta e parti mágiko. I poko poko segun boso ta den e e parti meseta, nan ta yama e meseta, ta e plateau, so normalmente bo ta bai subiendo deseo, despues eksitashon, despues ta bini e parti di e plateau, e meseta. Anto akinan ta e disfrute máksimo. E ta mas ku eksitashon i einan ta e parti bo ta sinti emoshonalmente kontraí na e persona. No no solamente un kontakto físiko, pero un kontakto di intimidat seksual, intimidat emoshonal. Akinan loke pasando ta e e e parti di hende muhé ta importante, e e su vagina mes ta kuminsá produsí lubricante. E ta cuminsa tambe e parti clitoris cu ta e parti mas ariba di e parti di e vagina ta cuminsa hincha. E lepnan tambe paden tambe ta habri. Y tur esakinan ta yuda cu ora e penetracion bini e hende muher ta disfruta y no cu e ta sinti dolo. E homber tambe ta sinti Dushi di bisa wow e shon ki ta ta prepara e ta invitando mi. Entonces e forma ku e hòmber ta sinti pa ku esaki. Pues ta un asuntu di tene pasenshi, laga e tempu di meseta tambe tuma su tempu di disfrute i einan por bini tambe tantu penetrashon òf Sèks oral, ku boso tur dos ta disfrutando di e parti oral tambe i pa despues ora ku e parti di meseta a tuma lugá ta bon, hòmber ta tende bon, ta bon ku e hende muhé haña su orgasmo promé. Semper Bijbel ta bisa ku e hòmber lo hasi e muhé felis. E no ta bisa ku e muhé lo hasi e hòmber felis. I un kaminda no tin pone Ta pa e respet'é muhé. eso. E Òf so respet'é. e ta respet'é. Respet'é. Hòmbernan porona mi. Anto ora e hòmber logra ku e muhé a yega su orgasmo, ku e orgasmo ta e máksimo akumulashon di tenshon muskular i di emoshonnan, E muhé su su orgasmo ta asina ki tap, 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 tap. E ta bira multiplo orgasmo. Wow, great yo. Ante e hòmber den despues den multimo multiple orgasmo ei e hòmber ta shup. Yey a lluvia! Anto nan a logra e siklo seksualidat saludable. Juist. Lamentablemente muchu bia ta simplemente e hòmber hasi wup, e muhé ainda ta aki bou na sinti ta ta ta, e hòmber cha. Anto e muhé ta sinti, ey, na unda bo ta? Ami a keda aki. A bira loma pa bo kaba. Si. Ta bon pa nos komprendé e punto aki. Tin mas kos nos por splika kiko ta pasa biológikamente den den bo Sí, pero esei nos ta bay atendé nan den otro programa ora nos kue tópikonan spesífiko. Awe ta importante pa nos a kibra e tabú, anto pa nos mustra ku un tópiko manera seksualidat por wòrdu papiá ocho ora i meinta tambe na televishon i asina fásil, asina komun e tin ku bira tambe den nos kas. Ma haña un pregunta ku mi ke Puntra Miguel, Ku kua edat ta mas mihó pa kuminsá ku aktonan seksual? Aktonan seksual ta wòrdu pidí i esei ta loke tambe den pasado bieu a ya kaba, gobièrnunan ku ta tei a deklará ku e mester sosodé na momentu ku un hòmber skohe pa tuma responsabilidat Pa e muhé aki pa ta su kasá. Anto den e momento ei pa akto sosial seksual kuminsá. Pues e ta sabí, saludable, apropiá un hòmber i muher skohe nos ta bai forma bida huntu definitivo, anto na e momento ei nos ta bai tin nos bida seksual. So fuera di e disfrute. E seksualidat ta trese tambe kuné yunan. Anto mester tin e responsabilidat huntu pa kria yunan tambe. Pues esei ta e punto prinsipal ki ora kuminsá ku seksualidat. E responsabilidat. Sèks ta dushi, pero sèks tambe ta trese kuné responsabilidat. Uno, pa mi no defroudá mi pareha, pero tampoco pa mi no defroudá yunan ku por bini i defroudá e komunidat. Ku despues hoy bia bo a mira dor ku ta tin seksualidatnan parotin, yunan ta sin pariba sin pabou pa motibu di iresponsabilidat den seksualidat. Ok, pues laga nos disfruta di nos seksualidat, pero ku. Kabes na lugá, ok? Laga nos ta responsabel di nos aktonan i awe nos ta trese pasobra bo tin diesdos ora por lo ménos pa bo por bai yinka henter e struktura aki den bo kabes kon mi ta bai hasié muhé hòmber un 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 bukèt di flor kiko ta e kumida ke gusta kome whatever ban hasi algu awe i nos kuminsá traha riba nos seksualidat saludabel i si tin persona ku ke mas informashon òf ta bisa bo sa Miguel mi a tende bo mi a gusta mi ke wòrdu guia nan por tuma kontakto ku bo tambe? Libremente. Esei nos lo hasié huntu, ami ku mi kasá lo hasié huntu den e parti di konseheria familiar i seksualidat. E ta bai kombinashon di e parti familiar i e parti seksualidat. Pasobra bo no por kita nan fo'i otro. Tin hende ke kita e kos fo'i otro pero e no ta bai. Di ta un famia, seksualidat ta esensial, nesesario. Si no ta tin famia. Anto unda nan por tuma kontakto ku Miguel ku su kasá? Sí, nan por tuma kontakto ku nos na shete shete shete, shete tres, shete shete. Esei ta numero di telefòn di mi kasá, anto e ta mas lihe pa respondé bèk ku ami. Dus kuater bia shete tres shete shete. Wow, mas mas fásil e number no por ta. Kuater bia shete tres shete shete ta e number ku bo por haña Pareha Martes si bo tin interes pa por wòrdu guiá atraves di di nan tantu familiar pero tambe seksual. Miguel masha masha danki pa awor aki. Mi ta kere ku nos a ègt kibra un tabú i ku nos ta kla pa nos ban mas profundo riba otro áreanan di seksualidat. Sigur i nos ta kontent di no por ta akinanan. Esaki ta un área di por papia i wòrdu papia kla. Eksakto. I nos ta e kla i raspá. Nos a dal awe meinta i meskos kla i raspá nos ke kompartí ku bo tambe awe meinta ku djis un ratu pasá e a drenta e notisia ku Gabinete Rutte a entregá su retiru. Nos tur sa ku na mart awor ta bai bin elekshon na Hulanda tambe. Pero awor aki mi tin ku mi a lesa e motibu dikon mi a lesa algu over di un toeslag, pero e ta masha konosí pa mi e motibu dikon. Pero si nos ke kompartí ku bo ku Gabinete Rutte a kaba di entregá su retiru, Gabinete Rutte tres si for di mi kabes a kaba di entregá su retiru i Hulanda awor aki ta sin gobièrnu e ora ei. Mas detaye awenochi tambe den Noticiero Estelar di bo Dutch Caribbean TV ku ta kuminsá eksaktamente pa shetor djanochi akinan na bo kanal. Pues danki pa kompartí e meinta aki huntu ku nos. M'a bisa bo ku ta bai ta interesante. M'a mira boso nota yen kos. Kuater bia shete, tres shete shete ta e number ku bo por haña Pareha Martes si bo ke ta deseá mas informashon. Miguel, masha masha danki un bia mas i un bon wikènt. Amen. Su kos bon pa kada uno. Disfrutá di boso bida seksual. Ey! Disfruté, disfruté bon pa mi, bon? Pasobra esei nos ta hasié. Na bo kalando ku tin ki kubra i salú awe, pronto rekuperashon basi aña bo tin un fiesta espesial ta selebrá. Disfruté for ya ke tim di awe ta deseá bo tur tur kos bon. Djaluna nos ta ya trobe ku un otro siman kargá ku topikonan interesante pa huntu nos por bira mas sabí. Ey, pasa dushi wikènt yu! Te djaluna ku poder di Dios. Great!